Frank sāmeida matuisa yang nika, ada, ina ngachān chāmeithui chi hi, mina matuida leilakha shimur kahai, hamhai kahai, kachān ya, ada. Chithākha tangor ko ya. The stem, thāda, list stem ke small letter eina kapi sāra, capital eina kapi sāra phāra, stem, STEM acronym ne, thāda science, technology, engineering and mathematics. Hiwui darkar kasā hi thāda okathuina thei. Kha ithumwui society lila ngareiungsa chikha Ukhrul kathāwui shongfa ngaleimida lei. Ngaleimida khalei chi poetry laa semkapilaga ungtākpai wa maningla ya, tara tangda lei, tara katang chi concert sāpamlaga khuiungkapai wa maningla ya, chi we need science and technology and engineering chi mathematics chi darkar sāphung jina wa. Chiwui darkar kasāva chi ithum theisāra ya, chieina chi aruiva chi kathāda advance or kathāda tamkhuipaira khala kajipa hi, chipa chi ithumwuili chiyākha infrastructure maleithu, kachi kathāda ungshungpaira khala kajiwui aspiration pa chi leida khalei sāna ya. Da, khi direct topic vāhai ko chi alungli introduction leina ya. Da hi importance of STEM education. Hi mai ithumnala thāda hairap eina theiser lei. Kha khareli literacy, thāda ithumwui literacy, pākathei, kapikathei hi pāsai. Kha arui chili langvālaga STEM literacy, science and technology li kayākha theikhala kajipa hi phāli eina ma. From literacy, we are moving towards STEM literacy. From STEM literacy, we are moving towards AI literacy. From literacy to STEM literacy to AI, aruiva khiwui atam do, artificial intelligence wui atam de. Then this is the era of artificial intelligence. Then artificial intelligence wui literacy pa hi, hila important sālāk kahaina. Then from literacy, we are moving towards hili shift kajiwui akha zangda lei ya, ithumwui theme chili. Chi shift pa chi kajiva, ngacheivāda khalei do, ngacheivāda khalei chi, from literacy we are moving towards STEM. From STEM we are moving towards artificial intelligence. Yang da hi science, STEM kangna chi, chili leida khalei yang. Da science hina ithumli khi khuirāngasak, to, okathui hi surrounding li leida khaleiwui tongkha kashok kazang hi science na tammi jina. Chiwui study of that facts, chi science na. Technology na khi khuirāngasak ithumli high-tech innovation, thāda technology tongkha invention sāda khalei tongkha chi technology chi mazangakha progress masāpai. Da, ai Tangkhul tui eina kathāda hāngra technology chi yang chi innovation chi kathar thar phākashok technology darkar sā, engineering chi khi darkar sā, da khi kathāda semkara, kathāda semkapaira, shongfa kathāda sempaira, tara kathāda khuipaira, engineering darkar sā, mathematics khiwuivang darkar sā ho, hili information analyze kasā hi tongkha mathematics, more or less mathematics answer chi. One, two, three, zat kayākha hāngra, mi kayākhana kayākha zatsang hi mathematics li ayur sāda, mi hili kayākha rāzangra, zat kayākha hāngra, pheisā kayākha zangra, hiwui information analyze kasā hi mathematics darkar sā, ithumna makatheina, chi mathematics sāna yo. Da, hi katongkha ngarumlaga, hi thāda ngateiteida katam maningda, naoshinao atamli ithumna science katam hi thāda science da tamda khalei chili physics, chemistry, zangser kahaina chi cohesive system akha semkhuilaga chi STEM education da kaho sāna yang, da chiwui importance pa chi ithumwui day to day life application li very important. Hina khi khuirāngasakra, hina innovation khuirāngasakra kala ithumwui society wui alungli sustainable solution kajipa hi khuirāki kaji apongpa hi STEM education wui eina rāki kajina yang. Innovation and sustainable solution kaji hi STEM education wui eina rāki kajina. Da, and laa semla sā kapisei, laala sāsei, kachiva more or less campaign wui activity akha de. The real solution will come through STEM education, yang. The importance tarā leira, da i, chi tarākha mahāngmali yang, tamda chākham leng kha, we must acknowledge the importance of STEM education. Yang science, technology, engineering, mathematics importance here, thāda, mathemmane, thāda kathembing sāranu, ithum shongwui thāda interest mangkā leida ya, thāda interest mangkā kha, kha masātheina madala interest mangkāna, thāda boring kasā hi, kasak ot kaji boring sāpamna. Makathei kaji hi boring sāpamna ya, katheipa chi, theikha interest sāmei, theikha interest sāmei, sāngaimei jida, laa kasāpa hi, i laa masātheilakha thāda laa sāhaora. Chieina laa sākatheipa chi sāngaida, chi katheipa chi sāngaida, chiwui ramshong thāda maths, science kha interest mangkā khalei. Hiwui vang eina khala jiakha hi thāda makathei vangla kharāna. Kachangkhatva Asians bing hi maths themlāk kaji, ithum Asians li mazang jiakha thākhalei Tangkhulnao ya. Tangkhulnaobing Asians li mazang jiakha thākhalei kha, by nature, Asians bing hi mathematically they are strong. Thāda chiwui aptitude chi lei jila. Kha iramshong maths, science jiakha, yao ya, da chi khiwui vang laa khala jiakha, thāda matheivāna chi haophok eina matheivā thu, plus minus thāda manuira khala two times, three times memorize, three times nine kayākha matheimana thāda sho, chithā vangla thāda interest chi shimān mamān kaji ka, dala hāngsāna ya. The STEM education importance hakmeikharda lāka any thāda economic growth, innovation hi STEM education wui eina kharāna ya. The any more job create sāda khalei, Facebook, Google, any tech companies athumna employ sāda khalei hi kapai eina chi technology, STEM wui eina kharāna chi job opportunities athum chungmeikharda create sā china ya. Kala mathālāk eina hili, my critical thinking, problem solving hi thāda by nature mikumowuili leisera. Kha thāda thukmeida basis leilakha, base leilakha, phaningvā kashap, solve sā kashap wui chiwui aptitude pa chi STEM education li train sākahaibing. Kha, mai thāda mina hāngkha laa khalengbingla thāda, athum compose sātheilāka da ya, athum creative sālāka da. Kha even laa compose kathā eina kasā tangda chili mathematical calculation wui application ya zangda leida. Chithāda chi, chili ithumwui ning nganuilakha chi train sāhaiakha ithumwui problem solving ability, ithumwui critical thinking pa hi chungmeida lei chi sāna ya. The ithumwui thāda thākmeida tākahai pa ya, tam makhalei chi shida hi another 10 minutes mang chi lei. Thāda, da chiwui ramshong kathā, ithum hi reflect masāpai china, any topic mathilala ramlāk, ramlāk hili company samphang chi ningla ya. Every problem we have to go back and solve the problem back home. Chieina, hi problem, ramlāk problem solve sāki jiakhava, ithum khalatta solve masāpai chi. Masāra chi ithumli technology la malei, resource la malei, thāda capacity, capital la malei jihaokida STEM education mi kankhanāna khikhala jiakha global collaboration hi sāpailāk chi. STEM education jiakha global collaboration hi sāpailāk chi. Chieina STEM education chili reisangmānhaiakhava global collaboration chi leiakhava, chi collaboration athishurda we can always go back, reach out, reach back. Laga problem leida khalei chi, ithum khalattawuilila technology chi maleithu, capital chi, resources chi maleithu kida, with the collaboration of global entities, ithum chi vākhuiungkhava problem hi solve sāpaira da kakhui sāna ya. Laga equal opportunities thāda shanao mayarnao, hi khuitongwui concept sākida, equal opportunities hila, equality pa hila, or equal opportunities pa hila promote sāmi chi ya. The labor kathā ya shanao sāpai ningla. Kha STEM education wui any field, shanaola sāpai, mayarnaola sāpai. The equal opportunities la promote sāi, di sāna. Kha hi challenges lei. Challenges hi khikhala jiakha thāda gender disparity khalei. Thāda shanao mayarnao, mai, in principle, STEM education hi shanao mayarnao sāpaisera, sāla sāser khalei. Kha in reality, thāda chili gender disparity va leipapam ya, shanaona doctor, nurse chungmei kasā kathā, mayarnaona engineer chungmei sāhao, thāda chili disparity va khalei va lei, lei. Kha pi chiwui mikumowui choice la choice na chili ithumna chakla sāshiva sāshilana, shanaolina engineer sāphunglo chilam sāpaila. Mayarnaoli nurse sāphunglu chi masāpaimana, kha chi choice va choice na. Kha hala access va chi, equal access va chi, chili disparity va